Yesterday, we discussed positive and normative economics, micro and macroeconomics. Let us continue. Why economics? There are two logical reasoning of economics. One is deductive logical reasoning, another is inductive logical reasoning. So, one, two, three, four. Okay. Deductive logical reasoning. There are two logical reasoning in economics. One is deductive logical reasoning, another is inductive logical reasoning. Deductive logical reasoning means first theory, after then hypothesis, after then observation, then pattern, then confirmation. And thus, deductive logical reasoning is known as theory-driven approach. Theory-driven approach means general theory to particular observation or particular conclusion. That means we discuss theory in our classroom. Microeconomic theory, macroeconomic theory. In microeconomic theory, Marshallian theory, Adam Smith theory, Keynesian theory, Robbins theory, and so many theory. That is theoretical, develop a theoretical ground and generally accepted idea or generally accepted concept. And thus, we discuss 18th century theory. Today, we discuss in our classroom. For example, demand and supply. Demand and supply theory developed by Alfred Marshall. And this is the equilibrium point between demand and supply. So we discuss the theory of, according to Alfred Marshall, he developed a theory of consumer behavior and producer behavior and find out the equilibrium point between demand side and supply side. This is the theory by Alfred Marshall. And hypothesis. Hypothesis means theoretical hypothesis. Originally, author or philosopher develop a hypothesis, develop a assumption, develop a supposition. And that means hypothesis. Hypothesis means this theoretical hypothesis, this equilibrium point, supply and demand hypothesis, which means that
there is a positive relation between price and demand. There is a positive relationship between price and demand, which means that when decrease the price, obviously increase the quantity demand. This is the demand hypothesis. And the supply hypothesis, there is a positive relationship between supply and demand, just vice versa demand. This is the supply curve. This is the first equilibrium between price and quantity. This means when increase the price of goods, then increase the quantity supply. This is the producer behavior. And this is the theoretical hypothesis we discuss our classroom. And why we discuss Marshallian theory, 18th century theory today in our classroom? Because today theory does work, and let us gather the data into a particular area, in a particular subject, in a particular good. For example, electronic goods or any consumption goods is the theory according to Alfred Marshall exactly the same or that is different from the theory? Observation means collect the data, collect the information of price, P, and demand of quantity, and illustrate a graph in real world. त्यो गर्ने त्यसकारण चाहिँ यो जुन अल्फ्रेड मार्शलले यो सुरुमा थ्योरी बनाउँदाखेरि यसरी जुन ग्राफ डिजाइन गरेको थियो, इम्पेरिकल्ली त्यही नै हुन्छ त अथवा चाहिँ प्याटर्नमा के त this is the price rupees 10. Price rupees 10, price rupees 7, quantity demand unit 6, quantity demand unit 12. भने के हो त? Change in price means y equals to 7 minus 10 minus 3 plus 6 x. When change in price, 1% change in price, 6% change in quantity demand. हैन, रिग्रेसन गर्ने हो भने अथवा यसको स्लोप चाहिँ के छ त 3/6. We use the mathematical model. Pattern means scientific method means we use a regression model and confirm there is a significant relationship between price and quantity demand, which indicates that if decrease the price in a particular commodity, obviously increase the quantity demand per unit. The graph, the equation, we conclude that Marshallian demand theory is applied in our
local market or any type of market or electronic market or cosmetic market. So we confirm the theory, 18th century theory still does work in our market. For policymaker, it is also important. If decrease the price, increase the quantity demand, means when decrease the price, this is the supply curve, first supply curve, and this is the equilibrium between supply. When increase the supply means decrease the price means increase the quantity demand, again increase the supply means decrease the price means increase the quantity demand. When decrease the price and increase the quantity demand, it is a welfare economics. It is a welfare criteria. मान्छेको कल्याण हो नि त, सस्तोमा धेरै वस्तु उपभोग गर्न पाउने. त्यसैले पोलिसी मेकरले के गर्नु पर्यो? Always market should be perfect competition. No monopoly, no duopoly, no oligopoly. अहिले पनि 18th century को मार्शलियन, 19th century को मार्शलियन एप्रोचलाई चाहिँ हामीले रियली इम्पेरिकली भेरिफाई, observation in our condition, in our situation, we can confirm theory to confirmation. How use the Marshallian theory, observe a particular data in our own situation, use a established scientific pattern, scientific method, scientific model, and draw a conclusion, which is the confirmation. Either accept the alternative hypothesis or reject the alternative hypothesis. If accept the alternative hypothesis means we draw a conclusion, there is a positive relationship between price and quantity demand, as earlier said Alfred Marshall. Alfred Marshallले जे भनेको थियो त्यही कुरा चाहिँ यहाँ पुष्टि भयो, प्रमाणित भयो. त्यसैले policy maker can follow the Alfred Marshallian demand theory when they formulate a policy for supply and demand of any kind of goods or services. Okay, sir, it is clear. Hello. Clear, sir. हामीले क्लासरुममा पढेको कुनै पनि थ्योरी रियल वर्ल्डमा एक्सपेरिमेन्ट गर्ने डिडक्टिभ लजिकल रिजनिङ, इन्डक्टिभ लजिकल रिजनिङ just opposite of vice versa of deductive logical reasoning. अब यसमा सबभन्दा पहिला observation, then pattern, observation, pattern, tentative hypothesis, confirmation, theory. If deductive logical reasoning is theory-driven approach or theory testing approach, then inductive logical reasoning is theory-developed approach or data-driven approach.
If deductive logical reasoning is top-down approach, top to down approach, inductive logical reasoning is bottom-up approach. Forget the all type of classroom theory and identify or observe the data, capture the data, collect the data, use a scientific method according to your data. त्यो डाटाले कुन चाहिँ प्याटर्न कुन चाहिँ मोडल डिमान्ड गर्छ डिस्क्रिप्टिभ स्ट्याटिस्टिक इन्फेरेन्शियल स्ट्याटिस्टिक्स ज्योमेट्री हैन mathematics कुन चाहिँ model use that pattern that scientific model for the data and develop your tentative hypothesis according to observed data, not use theoretical hypothesis. So tentative hypothesis, develop a assumption, develop a supposition of your own idea and confirmation that tentative hypothesis, reject or accept, and then try to develop a new theory or new idea. And thus it is a inductive logical reasoning. That means particular observation to general theory, particular observation, use a scientific method, develop a tentative hypothesis. If your tentative hypothesis can be generalized, can be applicable in other field also, then confirm. That means you confirm your hypothesis. You develop your development of idea is, or it can be generalized around the world, and it is the process of theory building approach. When you incorporate other readers' comments and suggestion for your finding, for your conclusion or confirmation, it becomes a theory. त्यो पछि गएर theory बन्न जान्छ. त्यसकारण theory building, inductive logical reasoning, theory building approach, new economic theory. अर्को चाहिँ deductive logical reasoning, theory testing approach or empirically verify any type of classroom theory in real world. This is the two logical reasoning, deductive logical reasoning and inductive logical reasoning in economics. के छ बुझेछ सर केही कन्फ्युजन छ छैन छैन ओके deductive logical reasoning, inductive logical reasoning. Why economics is important? Economics provides you with the knowledge and insight necessary to understand the impact of development in business, society, and the world economy. Enable you to understand the decision of household, firm, and government based on human behavior, belief, structure, constraint, and need. Let us take another example. Household sector, government sector, and business sector. This is the household sector. This is government sector. This is business sector. Understand the impact of developments in business, society, and the world economy. Understand the decision of households, firms, and government. What to do? Household sector, business sector, import
business sector, import, what import? Factor input. Factor input. Factor input means factor market and pay the factor payment for the importation of services. For example, अब के इम्पोर्ट गर्छ उसले इम्पोर्ट गर्छ ल्यान्ड लेबर capital, especially land, labor, capital, household sector, but import by business sector, and factor payment, rent for land, labor for, wage for labor, and interest for capital, and all are determined by the interaction by the demand and supply. How much land is demanded and how much land is available. Determine the rent of land and land demand according to condition of land. And likewise, labor, availability of labor and need of labor and the wage rate determined by the demand and supply of labor. And rate of capital means rate of interest, supply of money and demand for money or investment of money, and rate of interest is determined by the demand and supply of the goods and services. We can easily understand what is the real situation, what is the real behavior in the economy. And business sector produce goods and services, use of land, labor and capital and raw materials, then supply goods and services into the market. Market means there is a supplier is household and demand side is household sector. Business sector to household sector, and household sector demand the goods and services produced by business sector. And then there is an equilibrium. There is an equilibrium between price and quantity demand. Demand curve, supply curve, and this is the equilibrium point of demand and supply. And what is the real situation demand? How people's marginal propensity to consume, MPC, marginal propensity to consume, plus MPS, marginal propensity to saving, equals to 1. Means when change in income by ₹1, how much percent of that change in income goes to the propensity to consume or how much percent goes to the saving. त्यो आम्दानी भएको मध्ये चेन्ज भएको आम्दानी मध्ये बढेको आम्दानी मध्ये पिपुलले चाहिँ कसरी त्यसलाई म्यानेज गर्छन्, कसरी खर्च गर्छन्, खर्च गर्ने प्याटर्न कस्तो छ, त्यो अनुसार इकोनोमिक ग्रोथ हुन्छ कि हुँदैन. अथवा डिमान्ड मार्जिनल प्रोपोर्सनल कन्ज्युम इज लो मिन्स के हुन्छ त लो डिमान्ड मिन्स के लो प्रॉफिट means के low investment, and low investment means the effect of low employment. This is a paradox of marginal propensity to consume. This is what is the policy that policymaker adopt when increase in marginal propensity to consume. Not much more marginal propensity to consume because it leads to inflation. Propensity to consume चाहिँ एकदमै हाई भयो भने के हुन्छ, डिमान्ड बढ्छ, डिमान्ड बढेपछि प्राइस बढ्छ, प्राइस बढेपछि इन्फ्लेसन सिचुएसन चाहिँ इकोनोमीमा
देखापर्छ all these things and how much percent government charge indirect tax to the business sector and how much tax charge direct tax to the household sector and how much percent give the subsidy to the household sector and how much percent government buy goods and services from the business sector. And this is the circular flow diagram of three sector economy. If we include one more sector, that is a foreign sector, rest of the world. That is the rest of the world, and the rest of the world sector connect to the business sector, and what will be the policy for the import and export. Whole scenario, whole picture we can understand from the study of economics. Any question? Hello. के छ बुझेछ कि छैन? बुझ्या छ सर। क्लियर हैन त? हजुर। ल ओके गुड. अब त्यही अन्डरस्ट्यान्डिङ द इम्प्याक्ट अफ डेभलपमेन्ट इन बिजनेस. कसरी बिजनेस डेभलपमेन्ट हुन्छ? सोसाइटी एन्ड द वर्ल्ड इकोनोमी. संसारभरिको त्यही नै हो. इम्पोर्ट एन्ड एक्सपोर्ट. इनेबल टु द अन्डरस्ट्यान्ड अफ डिसिजन अफ बिजनेस सेक्टर होइन. बिजनेस सेक्टर हाउ दे डिसाइड. उनीहरूले कसरी डिसाइड गर्छन् टु एनालाइज द फ्याक्टर मार्केट एन्ड प्रडक्ट मार्केट. यो प्रडक्ट मार्केट, यो फ्याक्टर मार्केट, त्यसपछि चाहिँ government forms and government based on human behavior. होइन? What is the human behavior? And government and business sector take a decision of use of land, use of labor, and use of capital and set into the market their belief structure and constant and need. What is the need of the people, a majority of population? That's why economics is too important. Understand the real economic situation and develop a policy and implication of that policy for the development of economics is the important part of economics. That's why we discuss in economics. Another part, production possibility frontier or production possibility curve. This is the theory. Country produce goods X and goods Y only. Suppose the table gives maximum production possibility for goods X and Y. Following are 4 key assumptions or hypothesis. Okay, I mean hypothesis. This is the theoretical hypothesis or theoretical assumption. यो theoretical hypothesis हो. Theory में बनाएको हो यो. Marshallian theory पनि भनिन्छ यसलाई. What is the assumption? Only 2 goods can be produced. त्यो इकोनोमीमा त्यो कन्डिसनमा दुईटा वस्तु मात्रै उत्पादन हुन्छ. फुल इम्प्लोइमेन्ट अफ रिसोर्सेस. रिसोर्सेसहरु जति एभाइलेबल छ त्यो सब
सबै युटिलाइज भएको छ, फुल इम्प्लोइमेन्ट पुरा। फिक्स रिसोर्सेस, सिटिरिस प्याराबुस means other held constant and fixed technology. Delete all. Ceteris paribus means, for example, y equals to 12 into 6 into, sorry, 6 into 2. I mean, how much? The weather equals to 144. yes, 144. Y equals to 12 into 6 into 3 equals to कति भयो? 216. 216. This is the example of ceteris paribus. Ceteris paribus. Two variable held constant. पहिलो कन्डिसनमा के छ? 6 12 6 2. 12 भनेको प्रोडक्टिभिटी रिसोर्सेस, टोटल अमाउन्ट अफ प्रोडक्टिभिटी रिसोर्सेस, टोटल प्रोडक्टिभिटी रिसोर्सेस भनेको र मेटेरियल, इनर्जी कस्ट, ट्रान्सपोर्टेसन कस्ट, एडमिनिस्ट्रेसन कस्ट एन्ड कम्युनिकेसन कस्ट सबै जोडेर 12 भयो। फर एक्जाम्पल, दिस इज द क्यापिटल के हैन, यसलाई चाहिँ के भनौँ? ए भनौँ हैन, यसलाई चाहिँ के भनौँ? क्यापिटल भनौँ, यसलाई चाहिँ के भनौँ? यल, लेबर भनौँ। भनेको इफ द productivity resource is 12, capital is 6 and labor is 2, then output is 144 हैन। अब 2 held constant, त्यसो भए increase the labor means increase the productivity of labor, marginal productivity of labor। त्यसो भए लेबर थप्दै गयो भने के हुन्छ त? प्रोडक्टिभिटी बढ्छ कि घट्छ भन्दै के गर्दै जानु पर्यो त? 2 held constant, यो productivity resources and capital held constant, दुईटा कन्स्ट्यान्ट राख्ने, ओन्ली चेन्ज इन लेबर, लेबर भेरिएबल चेन्ज गर्दै जाने, थप्दै जाने अथवा घटाउँदै जाने भयो भने के हुन्छ त? 2 variable held constant and 1 variable, 1 change means increase the output 144 to 216 भनेको अतिरिक्त लेबर बढाउँदाखेरि कुल उत्पादन चाहिँ बढ्ने रहेछ भन्ने कुरा थाहा भयो। अब अरु पनि अर्को पनि गर्न सकिन्छ, त्यही मात्रै छैन हैन। y इक्वल्स टु a भनेको 6 हैन, k इन्टु a 6 k 6 इन्टु l 2 छ नि अघि, l 2। अब के भयो त? 6 and 2 हेल्ड कन्स्ट्यान्ट, क्यापिटल र लेबर चाहिँ कन्स्ट्यान्ट छ, ओन्ली प्रोडक्टिभिटी रिसोर्सेस चाहिँ भयो, घट्यो, आधा घट्यो, देन टोटल प्रोडक्सन इक्वल्स टु अब कति भयो त? 72. 72 ओन्ली। भनेपछि के भयो त? त्यति नै क्यापिटलमा त्यति नै लेबर युज गरेर र मेटेरियल चाहिँ घटायो भने के हुने रहेछ? कुल उत्पादन चाहिँ घट्ने रहेछ। भनेको one variable, only one variable change to held constant is
the example of ceteris paribus. ल ceteris paribus बुझ्नलाई चाहिँ यति कुरा हामीले थाहा पाउनुपर्छ र कसैले चाहिँ काहीँ गएर ceteris paribus भनेर कुरा गर्यो भने के भन्नु पर्यो हामीले दुईटा भेरिएबलहरू कन्स्ट्यान्ट राखेर एउटा भेरिएबल चेन्ज गरेर हेर्यो भने चाहिँ यो कसरी उत्पादन कुल उत्पादनमा चेन्ज हुँदो रहेछ भन्ने कुरा वी अन्डरस्ट्यान्ड हैन हामी त्यो कुरा थाहा पाउन सक्छौं ल अब के त फिक्स्ड रिसोर्सेस ठीक छ ceteris paribus त्यो दुईटा रिसोर्सेस चाहिँ खाली ओन्ली चेन्ज द वान भेरिएबल एन्ड फिक्स्ड टेक्नोलोजी क्यापिटल पनि फिक्स छ रिसोर्स पनि फिक्स छ प्रोडक्टिभिटी रिसोर्सेस ceteris paribus भनेको के त खाली लेबर मात्रै चेन्ज हुन्छ त्यसमा भन्ने कुरा चाहिँ यहाँ खाली ओन्ली चेन्ज द लेबर भेरिएबल हैन अघि भने जस्तै L2 L3 L4 त्यति मात्र चेन्ज हुन्छ दिस इज द एजुम्सन अफ प्रोडक्सन पोसिबिलिटी फ्रन्टियरको हो भन्यो हैन point units of good x unit of good y a b c d e x 0 1 2 3 4 y 15 13 10 6 0 illustration of tabulated value त्यसो भए के गर्नु पर्यो यसलाई चाहिँ इलुस्ट्रेसन ग्राफ बनाऊ भनेर भन्यो यसलाई हैन डिलिट अल draw a diagram. This is the y-axis for production possibility frontier. This is the x-axis for production possibility frontier. अब जहिले पनि यो कर्व चाहिँ के हुन्छ त like this के हो convex to the origin हो कन्वेक्स हो कि कन्केभ हो यो बनाएको ग्राफ के हो खै त कसैले जवाफ दिएन कन्जम्सन गुड क्यापिटल गुड्स त्यसैले इक्विलिब्रियम बिट्विन consumer good and capital good means y and x. X means capital good, y means consumption good. If you need more capital goods, one unit, unit 1, unit 2, unit 3, unit 100, unit 200, unit 300, unit 400. यसरी जान्छ consumption goods चाहिँ. Means if you need more of X, then you must sacrifice more of Y. यति थोरै हैन यति थोरै X प्राप्त गर्नुको निम्ति के गर्नु पर्यो त यति धेरै चाहिँ Y sacrifice गर्नु पर्यो. Thus the curve is look like this. For example, if you need a smartphone, one more smartphone, if your budget is limited for survival good, means foods and mobile phone, then you must sacrifice many kilograms of rice
and then only you can purchase a smartphone. This is the example of production possibility frontier because your budget is limited. So the budget is A and A1. A and A1 छ, limitation छ. If you consume totally consumption goods, basic need goods, then it is a chance of zero consumption of capital goods. If you consume or expand your total budget into a capital goods, and then there is a zero chance of consumption of consumer goods अथवा necessary goods. This is the example of production possibility frontier. के छ बुझिदैछ? अब के भन्छ त? X 0 1 2 3 4 X 0 1 2 3 4 जो यसलाई मेटौँ के हो? अब के भन्नु X मा चाहिँ 0 हैन 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 अब Y मा कति छ? Y मा 0 6 10 13 15 0 6 10 13 15 0 10 13 sorry 13 and 15. And 15. If we draw the graph, sorry, low.
यहाँ भयो त 1 13 15 अब यो यहाँ अलिकति मिलेन यसलाई हटाइदिउँ यसलाई हटाइदिउँ यसलाई हटाइदिउँ यसलाई हटाइदिउँ once again यो कति भयो त this is the 1 this is the 2 this is 3 and this is 4 अब के भयो त यो पोइन्ट चाहिँ यो पोइन्ट के भयो A B C D point A B C D हैन A B C D E अर्को पनि छ 0 0 चाहिँ A B C D हैन अब हामीले यसलाई चाहिँ A B C D A B C D यति भयो भने पुगिहाल्यो This is the production possibility frontier curve हैन भनेको अब के त if one more unit need of capital good and sacrifice of 2 unit and more of 1 unit of capital good sacrifice 13 to 6 means 7 unit of goods then 3 units of goods and then 3 units of goods and only consumer can buy another goods or capital goods. Suppose government अब के चाहियो त भ्याक्सिन पनि चाहियो खाद्यान्न पनि चाहियो फर एक्जाम्पल पीसीआर टेस्ट पनि चाहियो हैन कन्ज्युमर गुड पनि चाहियो one more पीसीआर भनेको कति रुपीज 1000 हैन रुपीज 1000 रुपीज 2000 rupees 3000 rupees 4000 गर्नु पर्यो के हो त कन्ज्युमर डेली कन्ज्युमर गुड चाहिँ स्याक्रिफाइस गरेपछि मात्रै के गर्नु पायो त अतिरिक्त तपाईको चाहिँ पीसीआर टेस्ट गर्न सक्यो किनभने बजेट आर लिमिटेड गभर्नमेन्ट बजेट चाहिँ लिमिटेड छ रिसोर्सेस आर लिमिटेड रिसोर्सको बाउन्ड भित्र बसेर यदि एक अतिरिक्त के भन्छ विदाउट वर्कसप फर वाई एक्स क्यान नट बी बेटर अफ वाई वर्कसप नगरिकन वाईले स्याक्रिफाइस नगरिकन एक्स बेटर हुन सक्दैन हैन त्यस्तै गरी चाहिँ एक्स स्याक्रिफाइस नगरिकन वाई बेटर अफ हुँदैन when worse of x and then you only better of y because resources are limited अब कतिखेर चाहिँ यो चाहिँ बेटर हुन सक्छ त भनेको यो when change the boundary of production possibility frontier यो कर्भ चाहिँ यता माथितिर गयो भने मात्रै अथवा change the allocation of resources रिसोर्स एलोकेसन चेन्ज भयो अघिको यताको हामीले ग्राफ हेर्यौं भने हैन कति त चेन्ज द फुल इम्प्लॉयमेंट of resources change the fixed resources and change the capital यो सबै कुरा चेन्ज भयो भने मात्रै अनि के हुने भयो त increase or shift the production possibility frontier from this line to this line means A to B हैन B1 B bar अथवा B1
This is the example of production possibility frontier. यो प्रत्येकमा इन्डिभिजुअलमा पनि लागू हुन्छ, नेशनल इकोनोमीमा पनि लागू हुन्छ, गभर्नमेन्टमा पनि लागू हुन्छ, बिजनेसमा पनि लागू हुन्छ, एभ्रिवेयर जतासुकै लागू हुन्छ। व्यक्तिमा कसरी लागू हुन्छ त इन्कम इज अलवेज लिमिटेड हैन। मान्छेको आम्दानी मान्छेको तलब चाहिँ फिक्स हुन्छ, अनलिमिटेड मनी कसैले पनि प्राप्त गर्न सक्दैन, लटरी सबैलाई पर्न सक्दैन हैन। त्यसैले गिवन मनी भित्र एन्ड अनलिमिटेड ह्युमन निड्स कम से कम दुईटा तीनटा क्यापिटल गुड्स, कन्ज्युमर गुड्स, जस्तो फर एक्जाम्पल वी निड ए ल्यापटप, वी निड ए मोबाइल फोन, वी निड ए भेहिकल, वी निड डेली कन्जम्सन गुड्स, वी निड क्लथ, वी निड सू, हामी सबै चाहिन्छ। त्यसकारण चोइस गर्नु पर्यो भने लिमिटेड बजेट मध्ये गिभ यु प्रिफरेन्स दिनु पर्यो। त प्रिफरेन्स दिँदाखेरि के हुन्छ भने जहिले पनि कन्ज्युमर गुड्स चाहिँ when you more sacrifice then only you can get a capital 1 unit of capital goods sacrifice गर्न सकिन्छ। if you give the priority of consumer goods then you must sacrifice the 1 unit of capital goods। त्यसैले आफ्नो बजेट, आफ्नो इन्कम, लिमिटेड इन्कमलाई हाउ यु डिभाइडेड इन्टु कन्जम्सन गुड्स एन्ड क्यापिटल गुड्स दुई भागमा बाँड्नु पर्यो। एउटा कन्ज्युमर गुड्स, एउटा क्यापिटल गुड्सको चाहिँ दुईतिर राख्यो भने क्यापिटल गुड्स अलवेज एक्सपेन्सिभ देन कन्ज्युमर गुड्स हैन, कन्जम्सन गुड्स अथवा नेसेसरी गुड्स। त्यसैले हाउ यु डिभाइड, हाउ यु म्यानेज युर मनी इन्कम। अब होइन दुईटै चाहियो मलाई, क्यापिटल गुड पनि बढाउनु पर्यो, कन्ज्युमर गुड पनि बढाउनु पर्यो, मलाई पुगेन भने के हो त यु मस्ट चेन्ज द इन्कम, आम्दानी बढाउनु पर्यो है। अनि आम्दानी बढाइसकेपछि के भन्यो इन्क्रिज द कन्जम्सन गुड एन्ड अल्सो इन्क्रिज द क्यापिटल गुड। when you change in income, if your income is better than before, पहिला भन्दा बढ्यो भने मात्रै अनि चाहिँ के हुन्छ त दुईटै बेटर अफ हुन्छ। एनी क्वेसन? केही छ नबुझेको? बुझिरहेछ सर। सबैले बुझेको त होला नि हैन? एकजनाको मात्रै आवाज आयो। बुझिरहेछ सर। ल प्रोडक्सन पोसिबिलिटी फ्रन्टियर यसको हामीले गर्यौं। अब देयर इज सम क्वेशन्स हैन, यो म पोस्ट गरिदिन्छु, यसको एन्सर लेखेर पठाउनु पर्छ है त। नम्बर 1 इज ड्र ए प्रोडक्सन पोसिबिलिटी कर्व मार्किङ पोइन्ट्स ए बी सी डी ई, अघि हामीले बनाए जस्तो। सेकेन्ड, calculate the opportunity cost of increase the output of good X from 2 to 3 unit. Third, explain how and why the opportunity cost of producing higher level of output of good X. Fourth, describe the situation that must exist if the economy produce a combination of 2 units of good X and 8 unit of Y good Y. अघिको कम्बिनेसन चेन्ज गरेर चाहिँ के गर्नु पर्यो? राइट द एन्सर अफ दिस 4 क्वेशन्स। सकिन्छ होला नि हैन? सकिन्छ? सकिन्छ सर। ल, thank you very much. Definition of economics. Now, there are 4 well-known definitions of economics. They are classical view of economics,
neoclassical view of economics, modern view of economics, and growth movement. चारवटा भागमा पिरियड अनुसार चाहिँ चारवटा उसमा चाहिँ डिभाइड गरिएको छ. The classical view of economics is known as wealth of nation. Wealth of nation of economic idea developed by Adam Smith. Neoclassical view of economics, the economic definition given by Alfred Marshall, and it is also known as welfare definition, wealth definition, then welfare definition, and modern view of economics. Lyon Robbins, and his definition is scarcity definition. And finally, fourth definition is given by the Powell Anthony Samuelson, which is known as growth movement or modern economic theory, modern economic idea. So, classical economic view, neoclassical economic view, modern view of economics, and growth movement or growth theory of economics. Microeconomics perspective. Now, let us focus the microeconomics perspective. Microeconomic theory, commodity pricing theory, factor pricing theory, welfare theory. Factor pricing theory means distribution theory. Factor market र product market मा कुरा गरेको थियो हामीले. Commodity भनेको के त यो? Product market, factor market. And what about the welfare between product market and factor market? Who benefited and how much benefited? भन्ने कुरा आउँछ, जसलाई चाहिँ welfare economics भन्छ. What is the commodity pricing theory? It is the product market. That means commodity pricing theory means demand theory and supply theory. अघि हामीले फ्लो चार्टमा हेरेका थियौं. Business house input the land labor capital and produce goods and services in their industry and supply goods and services to the household sector. त्यहाँ गइसकेपछि के हुन्छ त? Household sector receive the money. Money receive गरिसकेपछि के हुन्छ त? They demand goods and services, and business house supply the goods and services, and pricing theory means set the price according to demand and supply of goods and services. त्यो कति सप्लाई छ, त्यसको डिमान्ड कति छ र प्राइस कसरी निर्धारण हुन्छ भन्ने कुरा हामीले डिटेलमा पढ्यौं भने that is a commodity pricing theory determined by demand theory and supply theory. And factor pricing, factor market, theory of distribution. Business sector input the land, labor, capital. किन युज गर्छ उनीहरुले? Make a profit. नाफा कमाउनलाई गर्ने हो नि त, not for service. भनेको त्यहाँ चाहिँ के त? Determination of rent, land and rent, determination of wage rate and availability of labor, and determination of rate of interest according to demand and supply of money, and how businessmen make a profit maximization. This is another macroeconomic theory for factor pricing or factor market economy or the distribution theory. And finally, welfare theory. Welfare theory means when business house use
the land, labor, and capital, and produce the goods and services. And there is a question, what to produce? त्यसो भए तिमी त्यो रेन्ट ल्यान्ड युज गरेर त्यो लेबर युज गरेर त्यो क्यापिटल युज गरेर के उत्पादन गर्छौ? हाउ टु प्रड्युस, कसरी, व्हेन, कहिले, टु हुम टु प्रड्युस, कसको निम्ति उत्पादन गर्ने? डायमन्ड उत्पादन गर्ने कसको निम्ति गर्ने? गोल्ड उत्पादन गर्ने कसको निम्ति गर्ने? सल्ट उत्पादन गर्ने कसको निम्ति गर्ने? राइस कसको निम्ति गर्ने? ब्रान्डेड कमोडिटी कसको निम्ति गर्ने? सोफिस्टिकेटेड कार, एरोप्लेन कसको निम्ति गर्ने? ट्रान्सपोर्टेसन भेहिकल, बस, ट्रेन कसका निम्ति उत्पादन गर्ने? कहिले गर्ने? कसरी गर्ने? देयर इज द क्वेसन। अब कसरी उत्पादन गर्यो र हाउ टु प्रड्युस, हाउ टु डिस्ट्रिब्युट द्याट प्रड्युस गुड्स एन्ड सर्भिसेस, द्याट डिसाइड द वेलफेयर अफ द पपुलेसन। मेजोरिटी पपुलेसनको चाहिँ त्यो डिसिजनले, त्यो उत्पादनले एड्रेस गर्यो कि गरेन? आर दे सेटिस्फाई? र जहिलेसम्म मेजोरिटी पपुलेसन सेटिस्फाई हुँदैन, हैन, उनीहरूको लिभिङ स्ट्यान्डर्ड माथि उठ्दैन, तबसम्म उत्पादन गरेर वितरण गरेर अथवा डिमान्ड एन्ड सप्लाईको थ्योरी पढेर फ्याक्टर प्राइसको कुरा गरेर, हैन, डिस्ट्रिब्युसन थ्योरीको कुरा गरेर, नथिङ फर द वेलफेयर। दिस इज द माइक्रो इकोनोमिक्स पर्सपेक्टिभ। त्यसैले फोकस अन इच इन्डिभिजुअल, प्रत्येकको लेबर भयो भने हाउ मच पर्सेन्ट लेबर आर अनइम्प्लोइड, कति छन्, वाट इज द रियल कन्डिसन अफ इन्डस्ट्री इन द कन्ट्री, एन्ड हाउ मच वेज दे रिसिभड टु कन्ट्रिब्युट देयर वेज लेबर, आफ्नो श्रम बेचेर कति पैसा कमाइरहेछन्, वाट इज द मार्केट प्राइस, त्यसो भए बजारमा गुड्स एन्ड सर्भिसेसको प्राइस, मार्केट प्राइस कति छ, क्यान दे सर्भाइभ फ्रम देयर वेज, त्यसो भए सर्भाइभ हुन सक्छ कि सक्दैन कि, अथवा हाउ पोलिसी फर्मुलेट टु इन्क्रिज द डिमान्ड, इन्क्रिज द सप्लाई विथ ए कन्स्टेन्ट प्राइस लेभल, increase the land rate, increase the wage, increase the interest, increase the profit, यो सबै कुरा कन्स्टेन्ट राखेर डिमान्ड सप्लाई बढायो भने के हुन्छ त? मोर डिमान्ड अफ गुड्स एन्ड सर्भिसेस, मोर प्रफिट, मोर प्रोडक्सन, मोर इम्प्लोइमेन्ट, मिन्स सस्टेनेबल ग्रोथ अफ इकोनोमिक्स। भनेको प्रत्येक इकोनोमिक्सको सानो सानो पार्ट, एउटा व्यक्तिको, एउटा फर्मको प्रफिट, एउटा एकजना लेबरको वेज, एकजना लेबरको चाहिँ कन्जम्सन डिमान्ड, एउटा इन्डस्ट्रीको सप्लाई अफ गुड्स एन्ड सर्भिसेसको इच एन्ड एभ्री एनालाइसिस गर्नुपर्छ। द्याट इज द माइक्रो इकोनोमिक्स पर्सपेक्टिभ, एन्ड देन वी क्यान अन्डरस्ट्यान्ड द होल इकोनोमी अर नेसनल इकोनोमी अर म्याक्रो इकोनोमी एट ए ग्लान्स। के छ, बुझेछ? छ सर। Importance and use of microeconomics. Microeconomics deals with questions related to economic variables that describe an subnational entity, typically individual economic agents such as household and firms. Economic variable. What are the economic variable? Demand is economic variable. Supply is economic variable, rent is economic variable, land is economic variable, wage is economic variable, interest is economic variable, profit is economic variable. All are economic variable. Individual behavior analysis. त्यसले के गर्छ त? Individual behavior analysis. How people behave, how people react
इन्कम बढ्दैमा सबैले कन्जम्सन बढाउँछ भन्ने छैन। कसैले सेभिङ गर्न सक्छ, कसैलाई कन्जम्सन चाहिँ लो कन्जम्सनमा सर्भाइभ गर्न इच्छा लाग्छ, कसैलाई चाहिँ ऋण गरेर पनि कन्जम्सन गर्न मन लाग्छ, कसैलाई काम गर्न मन लाग्दैन, कोही जोगी सन्यासी भएर बस्छ। हाउ इन्डिभिजुअल बिहेभियर, द बिहेभियर एनालाइसिस अफ द पिपल, त्यसको एनालाइसिस, रिसोर्स एलोकेसन, हाउ मच रिसोर्स इज एभाइलेबल इन युर कन्ट्री, कति छ, एन्ड हाउ यु एलोकेट दियर रिसोर्सेस, when, where, how much and whom, त्यो कहिले उत्पादन गर्ने, कसरी गर्ने, कसका लागि गर्ने, प्राइस मेकानिजम, what are the price mechanism, price strategy, what is the economic policy, के पोलिसी चेन्ज गर्दाखेरि चाहिँ वेलफेयर बढ्छ, फ्री इन्टरप्राइजेस इकोनोमी, कन्ट्रोल इकोनोमी, हैन, स्टेटले सबै इन्टरप्राइजेसलाई फ्री गर्ने, ओपन गर्ने हो कि कन्ट्रोल गर्ने हो कि, इलेक्ट्रिसिटी अथोरिटी, नेपाल ओइल कर्पोरेसन is a single seller, single supplier, telecommunication, duopoly, Encel and NTC, हैन, त्यसपछि बैंक, ए क्लास बैंक, के त imperfect competition, and vegetable market, perfect competition, कस्तो गर्ने, social welfare, how much welfare, who can benefit it from the production of goods and services, what about foreign trade, why always Nepal is trade deficit, and what is the balance between revenue and expenditure, public finance means revenue and expenditure, why always expenditure is greater than revenue in Nepal. यो सबै एनालाइसिस गर्नको निम्ति, प्रब्लम सल्भ गर्नको निम्ति इकोनोमिक्स युज माइक्रो इकोनोमिक्स। ल के छ त नबुझेको? के छ? सजिलो छ कि गाह्रो छ कि इन्ट्रेस्टिङ छ कि बोरिङ छ कि के छ? ठिकै छ सर। सर यो मोनोपोली, ओलिगोपोली अनि डिओपोली मार्केटको बारेमा भनिदिनुस् न। यो सबै पढ्नुपर्छ इन्डिभिजुअल डिटेलमा, विथ ग्राफ, विथ इक्वेसन। यो हामी पछाडि पढ्छौँ सबै? यस, हुन्छ सर। जस्ट इन्ट्रोडक्सन अफ माइक्रो इकोनोमिक्स। अब यसको अर्को पार्ट पनि छ हैन, अर्को स्लाइड छ, हामी अर्को 2 दिन 3 दिन लगाएर त्यो सकेपछि अनि त्यसपछि सिलेबस कता छ? म सिलेबस देखाउँछु है त। सिलेबस छ होला नि हैन कि छैन? छैन सर। ल म भोलि एकचोटि सिलेबस पोस्ट गरिदिन्छु आज, अनि त्यसमा सबै कुरा छ। अब केही छुट? यस, यो स्लाइडहरु राख्दिनु होला नि सर, हेर्नलाई सजिलो हुन्छ। यस, म राख्दिन्छु आज। अब अहिले यो क्लास सकेपछि म राखिदिइहाल्छु। एनी क्वेसन, एनी क्वेरिज? यो अहिले पढेको मध्येमा केही छ नबुझेको हैन? अहिले बुझेन भने पछि बिचमा गएर गाह्रो हुन सक्छ हैन? अब हामीले यो स्ट्यान्डर्ड मेन्टेन गर्न सक्यो भने, अहिलेसम्मको स्ट्यान्डर्ड मेन्टेनले चाहिँ, अब युके बोर्डले सायद इकोनोमिक्सको इक्जाम युके बोर्ड दिनु पर्दैन होला। यहाँ कलेजमा पास गरिसकेपछि त्यो युके बोर्डले त्यसलाई चाहिँ एक्सेप्ट गर्ने सम्भावना चाहिँ बढेर गएको छ।
त्यसैले बी केयरफुल टु मेन्टेन द लेभल, होइन? सिनियरहरूले गरेको मेहनतलाई चाहिँ अलिकति तपाईँहरूले पनि मेन्टेन गर्नु होला। त्यसपछि कलेज पास गरेपछि युके बोर्डमा त्यो राइट टिक भइहाल्छ। इकोनोमिक्सको पनि प्रोसेस भइरहेछ। ल त्यसो भए एटेन्डेन्स गरौँ। सेप्टेम्बर 9 आकाश, yes or no? आकाश नो। आशुतोष, आशुतोष पनि छैन। अभिनव, यस सर। अमित, यस सर। अर्को अमित, सेकेन्ड अमित, यस सर। अनिश, यस सर। असीम, आशुतोष, बेन्जोन, को बेन्जोन बोल्न खोजे हो? होइन। चुनौती, यस सर। त्यसपछि दीपिका, यस सर। दीपक, सरी दीपक, जीवन, कञ्चन, महेश, मनिष, कोही पनि छैन क्या आज? नरेश, निशान, सर निशान हो? अनि सर म नरेश हो कि सर, कसले मलाई रिमुभ हानिदियो, त्यही भएर त्यो बोल्नै पाइनँ सर। नरेश साउद 16। नीलम, यस सर। प्रकाश, यस सर। सविता, यस सर। सजग, प्रेजेंट। संजीव, सरोज, शिशिर, सोमराज, प्रेजेंट सर। श्वेता। यस सर। ल थ्याङ्क यू भेरी मच। डाउनलोड गरौँ। सर मनिष श्रेष्ठ प्रेजेन्ट छ, अघि माइक्रोफोनै अन भएन सर। को प्रेजेन्ट छ अरे? मनिष श्रेष्ठ। के भयो त? अघि माइक्रोफोनै अन नभइकन बोलिरहेको छ सर, त्यही भएर। ए ल भयो नि त। 2 गर्नुपर्ने, 2 माथि 2 ल ठिक छ। यो पनि 2 ओके। ल के छ अरू? यति गरौँ त आज? हुन्छ सर। ओके ल बाई बाई। हेभ ए नाइस डे। बाई बाई सर।